Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, hamidan wa musalliyan wa ba'd. Tiamika Allahu subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama olemekezeka mu Allahu subhanahu wa ta'ala tikupitirira kufukula aya ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Imina Allahu subhanahu wa ta'ala kunena kuti wamal hayatu dunya illa mata'ul ghururi, umoyo waziko lapansi suli pokapoka kupepere sana. Ndiye takalati kuona maaya kumasoma hadith osiyana mmena Allahu tabaraka wa ta'ala kumasoma mtumiki watu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama akutifotokozera zokuza na ndiziko lapansi. Mulungu subhanahu wa ta'ala mu suratul Kahf akuyankula bismillahir rahmanir rahim, inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allahu tabaraka kunena kuti ifeyo tinaika zimene zili paziko lapansipo zinatan laha, kukhala zikongoleso za ziko lapansi, linabluwahum cholenga chotiti apase mayeso ayyuhum ahsanu amala, ndi ndani mwa iwo amene angagwire ntchito yabwino paziko lapansipo yomusangalasa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ena wallahi pamene anali wosauka ankampembeza Allahu tabaraka wa ta'ala, anali wozichepesa pamaso pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuma pamene Allahu tabaraka wa ta'ala wawapasa zikongoleso za ziko lapansi, pamene Mulungu subhanahu wa ta'ala wawapasa chuma cha ziko lapansi, wallahi anayamba kuzikweza kuikira umboni mawu amene Mulungu subhanahu wa ta'ala kunena kuti innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Munthu amayamba matama kumaso mwano kumpangira Allahu tabaraka wa ta'ala, kumunyozera Mulungu subhanahu wa ta'ala, ar-ra'ahu istaghna, akazuona kuti sopano wapeza chuma. Ndiye amene Mulungu subhanahu wa ta'ala kukamba zokuzina za ziko lapansi akuti zonse zimene Allah waika chuma chimene feti madalira acho zinatallaha, ndi zikongoleso za ziko lapansi. Wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza, komanso Allah akuika promise, akuika lonjezo kunena kuti ifeyo tizazipanga zonse zimene zili paziko lapansipo, kaya ndi manyumba, kaya ndi mafactory, kaya ndi makampani, kaya ndi magali moto, china chilichonse, kaya ndi makobiri, chilichonse chimene chili paziko lapansicho. Wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza, tizazipanga ngati chipululu, tizazipanga ngati panalibe china chilichonse, tizaziwononga zimenezo. Kusenza kuti zimene tili nazo muziko lapansi wallahi ngati sitikugwirisira ntchito yomuopa Allahu tabaraka wa ta'ala, pasiku la kiyama tilibe phindu pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Koma ngatinga muope Allahu tabaraka wa ta'ala, ngatinga masake chisangalalo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala muzimene Allahu subhanahu wa ta'ala watipatsa siku la kiyama, tikakhala naye chifupi Allahu tabaraka wa ta'ala kumaso mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Qarun analuolemera kwambiri paziko lapansi. Mukuyankhula kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala adamuza kunena kuti wabotaghi fima ataka Allahu daral akhirah, oiwe Qarun uzifunafuna kuzera muchuma chimene Allahu tabaraka wa ta'ala wakupasa paziko lapansicho, uzifunafuna malo ukafikira kujanna, uzifunafuna malo amene ukafikire tsiku la kiyama, uzifunafuna malo abwino amene ukaimepo tsiku la kiyama. Iwe Qarun, ngati munthu Allah wakupasa mamiliyoni, uzisakasaka kukafikira tsiku la kiyama, kupereka maswadaka, kupereka zakat, kupita kuhaji, kwa anthu amene asala kuja kuwapasa za kuja kuti azimasulira kuja, osauka kuwathandiza, kuwamangira manyumba, kuwapasa zovala, kuwapasa zintchito, kuwapitisa kumadrasa, kuwaphunzitsa zosiyana, kuwapanga mabanja awo kukhala mabanja ozidalira paokha, azikhala ozidalira paokha chifukwa cha iweyo. Azikala kuti ndi wozidalira paokha chifukwa cha iweyo. Amene yetu Allahu tabaraka wa ta'ala pamene ankamulangiza Qarun ndiye kukambira na kunena kuti wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Fatike Allahu subhanahu wa ta'ala kulangiza mu Qur'ani yolemekezeka, wala tamudanna ainaika, usamakale ukutenga maso yako ndikumaika, ila ma mata'na bihi azwajan minhum, usamatenge maso yako kuwaika kuzimene Allah anawapasa anthu ena. Musaiwale kunena kuti wina aliyense mwa ife wadalisidwa munjira ina yake, wina aliyense mwa ifeyo Allah azza wa jalla wampasa madaliso in a different way.
We are all blessed in a different way. Allah subhanahu wa ta'ala watidalisa munjira zosiyana siyana. Awali ndi chuma koma alibe ana. Allah watenga ana kuwapasa ena ndikuwamana chuma. Awa ndi chuma koma akudwala sanga kwanise kujerera chuma chao awa. Ena ali ndi thanzi koma alibe chuma. Allah watidalisa mosiyana siyana. Ndi Allah kulamula kuti wala tamudanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Usamatenge maso yako ndikuyamba kuyangana zimene Allah wapasa anthu ena, zimene zili m'manja mwa anthu ena. Zaharatal hayati dunya, chifukwa zimene Allah wapereka kwa anthu ndi maluwa aziko lapansi. Nthawi yayitali ingati imene maluwa amakhala kukongola pa ziko lapansi 2-3 hours kena kwa maluwa afota. Zimene Allah subhanahu wa ta'ala wawapasa anthu kaya mamiliyoni, mabiliyoni, chuma, ana, za nthawi yochepa zichoka zimenezo zisakutanganidwise mpembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti linaftinahum fihi. Linaftinahum fihi, fitna ndi mayesero. Koma maskola mamufasirun akumasula kunena kuti linaftinahum fihi, tanthauzo lake linuadhibahum bihi. Cholinga toti tikawa olange nacho chuma chimenecho siku la kiyama. Ngati olemera pa ziko lapansi pano sakumuopa Allah, ngati olemera pa ziko lapansi pano sakugwira ntchito yosangalatsa Allah, ngati olemera pa ziko lapansi pano ntchito yake ndi matama, kuwapanga asilamu osauka kukhala olira deire, amene siku la kiyama ali pa mavuto kwambiri ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rizqu rabbika khairu wa abqa. Zimene Allah subhanahu wa ta'ala wasungira okhulupirira janna khairun ndi yabwino kwambiri kumaso yamuyaya. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala atike mugulu anthu amene ziko lapansili alibe nalo ntchito. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala atike mugulu anthu amene sakusamala za ziko lapansi akufunafuna akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.